Anchata wayqipanaykuna kunanqa Diosninchista añanchasunchis imanaqtinchus quykuwarqanchis huk munay watata hinallataq kunanqa qushawanchis huk musuq watata wayqipanaykuna. Taytanchispaq Diosninchispaq munayninwayá kay watatapas munayta kunanqa tukurushanchis. Ichaqa wakinpaqqa manapischá ancha kusikuyllachu karan, ashwanpas waqay wakinpaqqa llakipi, ima muchuypi, imapischá, ima sasachakuypi, imapischá kay wata karqan. Ichaqa kunan qanta wayqillay panallay qan kawsashanki, qanpaqya ashwan Diosninchis quysunki huk musuq watatawanraq. Chaymi kay Libro de los Números capítulo 6 versículo del 24 al 26 anchaypas huk hatunkaray saminchayta Diosninchis Taytanchis quykuwanchis llapallanchispaq nishawanchis. Diosninchis Taytanchis saminchasunki, munakuyniwan qhawarisunki. Kawsayniykitapas munaytas k'ancharichinqa, hinallataq thaj kawsayta quysunki nispataqa niwanchisqa. Chaymi nuqaykupas kay Predicación Dominicana en los Andes nisqa ukhunmanta pacha huk hatunkaray marq'arikuy napaykuyta aparichimukichis llapallakichispa wayqipanaykuna. Diosninchis Taytanchis munay huk musuq watata qusunkichis hinallataq huk hatunkaray munay kawsaytawan. Llapallakichispa kachun hatunkaray munay musuq wata. Queridos amigos y amigas, seguidores de nuestra página de Facebook, Predicación Dominicana en los Andes, hoy estamos contentos, felices y por eso queremos mandarles un feliz y próspero año 2022. Que el Señor tenga piedad de nosotros, que Él nos proteja, que Él ilumine su rostro sobre nosotros y que nos dé la paz y que la Madre de Dios, la Virgen María y Madre nuestra nos acompañe a lo largo de este año. Un feliz año 2022 para cada uno de ustedes.